Buenas noches. Thank you. It is a pleasure for me to be here this morning. This morning rolls in with rain shadows and a cool voice crisply shaking the last of winter's whirlwinds to a standstill. There will be no pain this morning. It has been sucked into the sky from the other side of forever, where the ghosts of our former selves will bind their dreams from its sinew. Their tears keep our dreams from falling apart. This morning, the gods have shown us their teeth. We grin and violently shiver into one another. Eyes closed, mouths open, hands tied to tomorrows and yesterdays and promises we may never ever keep. This morning, I present myself to the light that bounces from iced people, to the chills that shape a human body into a human being when truth melts the warm spots. To every person spinning in a moment forgotten except for the most searing touches of love, we are bare teeth glistening. Winter mornings hoping that somewhere, past forever, the world is listening. Esta mañana llega con sombras de lluvia y una voz fresca sacude cuidadosamente los últimos torbellinos del invierno hasta la quietud. No habrá dolor esta mañana, ha sido absorbido por el cielo desde el otro lado del para siempre, donde los fantasmas de nuestro antiguo yo unirán sus sueños desde sus tendones. Sus lágrimas evitan a nuestros sueños desintegrarse. Esta mañana los dioses nos han mostrado sus dientes. Sonreímos y violentamente temblamos uno dentro del otro, ojos cerrados, bocas abiertas, manos atadas a mañanas y ayeres y promesas que quizá nunca mantengamos. Esta mañana me presento a mí misma a la luz que rebota desde la gente helada, a los escalofríos que transforman un cuerpo humano en un ser humano, a cada persona girando en un momento olvidado, excepto por los punzantes toques de amor. Somos dientes que resplandecen al descubierto, mañanas de invierno con la esperanza que en algún lugar del pasado, para siempre, el mundo escucha. Cuba Libre. We are in the Basilica. Hundreds of years are entombed on these walls. Darkness has melted into pictures of Christ, Mary, and Joseph. There's a very big picture of a saint resembling Fidel on the wall, holding a child on his shoulder. Perhaps he holds the hopes of Cuba on his shoulder. This country dresses up daily in white clothes and songs. They thrive in the heady mixture of music, spirit, and air. Poet by poet, from country by country, presents in living language. Poetry has no language.
It is the text of the soul. 2. I keep imagining what this church was used for. Maybe slaves were sold here and then told that they could not worship here, that their godless gods have no place. Maybe people were killed for loving across color lines and marriage lines, for finding gods across religious lines. They say Catholicism didn't have saints before it came to the New World. It sucked the gods of the peoples of the world into its self-propagating mythology. Jemaya, Kabiosilajango, Ocean, Obatala, find themselves morphed into the secret everyone knows. God changes as we change. God grows as we grow. And when we do not know, God does not know either where to find itself. Cuba libre. Estamos en la basílica, cientos de años sepultados en estas paredes. La oscuridad se ha fundido entre los cuadros de Cristo, María y José. Hay un grandísimo cuadro de un santo semejante a Fidel en la pared. Sostiene un niño sobre sus hombros. Tal vez sostenga las esperanzas de Cuba sobre sus hombros. Este país se viste diariamente con trajes blancos y canciones. Prospera en la embriagadora mixtura de música, espíritus y aire. Poeta a poeta, de país a país, presentes en el lenguaje vivo. La poesía no tiene lenguaje, es el texto del alma. Sigo imaginando para qué fue usada esta iglesia. Tal vez esclavos fueron vendidos aquí y luego dijeron que ellos no podrían rendir culto aquí, que sus dioses impíos no tienen lugar. Tal vez la gente fue asesinada por amar a través de líneas de color y líneas de nupcias, o por hallar dioses a través de líneas religiosas. Ellos dicen que el catolicismo no tenía santos antes de venir al Nuevo Mundo. Succionó a los dioses de los pueblos del mundo hacia su propia mitología autopropagada. Yemayá, Kabiosile, Changó, Obatalá, Oshun. Encontraron sus almas transformadas en el secreto que cada uno sabe. Dios cambia mientras cambiamos. Dios crece mientras crecemos. Y cuando no sabemos, Dios tampoco sabe dónde hallarse. I dance to know who I am when I am in motion. I move to find the rhythm that permeates this commotion. This body is a pen. Its movements are words. Every dance is a tale I write about this world. It is the physical expression of thought, intertwined with flesh, where melodies and ligaments meet, infused with breath and sweat. I dance to bring light into darkness. I move to understand what lives beneath the skin.
dance to trace the cord that leads to who I truly am. My body speaks a wordless language. Its movements are philosophy. There is logic to this living instrument, the dancer sculpting clay that breathes. My body speaks a magic language, stripping my soul bare so that the viewer might be seen. I give every part of myself to strangers, and they find themselves in my dreams. My body speaks a living language. I dance around the world via self-study. My voice is formed by limbs in motion, wordless expression, in a world where words are currency. Dance is the intimate exchange of information with inspiration, linking two souls through breath. It is part of me you take home with you, the unknown you that has been revealed to yourself. We rely on other bodies to make our bodies whole. The entire complete body is a landscape, unknown, but dance can heal a body, can make a broken body whole. Dance can never leave a body. It gives body to the soul. I dance with my whole self. I dance to make myself whole. I dance to know myself because the self is unknown. The fabric of my flesh is threaded with songs. It is embedded with rhythms as fluid as oceans. And just as long, my heart's percussion flows to my feet as they play notes on the ground. At once linking past and present, memory, magic, image, soul, and sound, we can read each other's bodies to reveal the fine print of energy. The cord that pulls the power of movement throughout our human superstring. Rituals in constant transformation create a cultural symphony. Life is moving to the soundtrack of time. Dance is an act of remembering. Humanity is a collective body divine. My dance is my offering. I could use a million words to say what my body can with one move. My language is physical, primal, not primitive. The language I live and love is the language I choose. I am a dancer who thinks, a thinker who dances movements infused with the ideas in my mind. My body is designed to absorb information. I wouldn't trade my mind for an engineer's mind. My body is a text in constant communication. I wouldn't trade my mind for an executive mind, even though the lows are low and the highs are high, even though after the show no one sees loneliness inside. My body speaks a loving language, channeling words from my pen, flying high up above. Dance is an intimate exchange, an infinite connection. Dance is an act of love. Mi cuerpo habla. Danzo para saber quién soy. Cuando estoy en movimiento, me muevo para encontrar el ritmo que permea este alboroto. Este cuerpo es bolígrafo, sus movimientos, palabras. Cada danza, un cuento que escribo sobre este mundo. Es la expresión física del pensamiento entrelazado con la carne, en la que la melodía y los ligamentos se encuentran.
imbuida de aliento y sudor, danzo para traer luz a las tinieblas. Me muevo para entender la que vive debajo de la piel. Danzo para seguir la cuerda que me lleva a quien en verdad soy. Mi cuerpo habla una lengua sin palabras. Sus movimientos son filosofía. Hay lógica en este instrumento vivo. Quien danza esculpe la arcilla que respira. Mi cuerpo habla una lengua mágica que desnuda mi alma para que el espectador pueda verse. Doy a extraños hasta mi último fragmento y ellos se encuentran en mis sueños. Mi cuerpo habla una lengua viva. Yo danzo por el mundo a través del autoestudio. Mi voz la forman miembros en movimiento. Expresión sin palabras en un mundo donde las palabras son moneda. La danza es un intercambio íntimo de información con la inspiración que une a dos personas por el aliento. Es el pedazo de mí que te llevas a casa, el tú desconocido que te ha sido revelado. Nos fiamos de otros cuerpos para completar los nuestros. El cuerpo en su integridad es un paisaje desconocido, pero la danza puede sanar un cuerpo, puede completar un cuerpo roto. La danza no puede jamás dejar de ser cuerpo. Da cuerpo al alma. Danzo con todo mi ser. Danzo para completarme. Danzo para conocerme, porque el yo es desconocido. El tejido de mi carne está trenzado con canciones. Tiene incrustaciones de ritmos fluidos como el océano e igual de largos. La percusión de mi corazón fluye a mis pies mientras tocan sus notas sobre el suelo, que a la vez unen pasado y presente, recuerdo, magia, imagen, alma y sonido. Podemos leer el cuerpo del otro para revelar la delicada impronta de energía, la cuerda que arrastra el poder del movimiento a través de nuestra supercuerda humana. Los rituales en transformación constante crean una sinfonía cultural. La vida marcha al son de la banda sonora del tiempo.